Sæll Alex, þú ert núna heimsækja gamla liðsfélaga, hvernig sú tilfinning? Þetta bara gaman að sjá strákana og þetta ennþá hérna í hjartanum og fuxa Berlín en bara mjög gaman að hitta þeim á Íslandi sko. Hvað finnst þér svona að vera búin að semja við reyna eitthvað löfin og ertu sáttu við ákvörðun? Þú náttúrulega samdir við á fyrir allt þetta sem að upp hefur komið núna upp á síkasti? Jú, ég mjög sattur og en samt þetta var erfitt að fara frá fuxin og en svona þetta, núna bara hlaka til að komast í ræningar laun og byrja nýja æventýr. Sambandi við landsliðið, nú eru æfingarleiki gegn Argentínu framundan næstu helgi. Ekki mikilvægt að spila vel í þeim leikjum upp á framhaldi fyrir Ólympíuleikana? Jú, þetta mjög mikilvægt að því við verðum að finna taktin og tæming í vörninni og í sókn. Mjög gott fyrir markmenn að líka að fá svona æfingarleik og jú, bara vel gert að því við erum spilað móti Argentínu. Þið voru náttúrulega að spila þarna síðustu helgi á litlu móti. Hvað fannst þér liðið að fengi út af þeim leikjum? Þetta var erfið mót en þetta er alltaf að gott að hafa svona spila á sterka móti og bara æfa vörnin og eins og ég var að segja fyrir markmenn þetta mjög gott og tökum móti spátn en unum móti Tunís en þetta var bara fínt að hafa svona tournament. Hvernig sérðu möguleika Íslands á komandi Ólympíuleikum? Allt hægt en við hugsum bara frá einn leik og mjög mikilvægt að vinna fyrsta leik og svo komast úr riðlinni og þá sjáum við bara til. Svona að við snúum okkur að þér, hvernig er öxlin hjá þér, meiðslin og annað? Hún bara góð og miklu betri en fyrir tveim mánum en já, ennþá pínum verki en svona þetta. Maður gefa allt núna fyrir Ólympíuleikar og þá sjáum við til bara. Takk hérlega fyrir þetta og gangi vel. Eitthvað.